ווארף אוועק די אלע כלים פון שטוב, די כלים הטמאים, צוברעך עס, דו מיינסט עס האלטן ביי דיר אין שטוב, כ'וועל עס נישט ניצן, כ'וועל עס האלטן אין שטוב, ניין, דער יצר הרע וועט דיר איינרעדן, אז די וואך דארפן אלע מאכן א תיקון, די עבודה זרה היינט איז די כלים הטמאים וואס אלע גדולים האבן עס גע'אסר'ט און כל העובר על דברי חכמים חייב. א מענטש וואס איז עובר אויף דברי חכמים איז ער חייב, איך וויל נישט ארויסזאגן אין מויל וואס א מקרה וואס א אסונות ס'טוט זיך היינט אז מ'גיט נישט אכטונג אויף דברי חכמים, און דאס איז היינטיגע צייטן דאס איז די עבודה זרה, מ'דארף עס צוברעכן, דעם שבת דארף מען מאכן א תיקון אז מ'צוברעכט דאס, ונתצתם את מחוזותיהם ושברת את מצבותיהם ואשריהם תשרפו באש ובפסיליהם תגדעו ואבדתם את שמם, דאס איז היינטיגע אופנים אין המקום ההוא, זאלט איר וויסן. לא תעשו כן לה' אלוקיכם קומען מיט דעם אין שול חס ושלום, איום ונורא! דא איינער וואס איז געווען זייער שטארק אגוט, שטארק להוט מיט דעם, מ'ווייסט דאך ס'איז דאך ממש עבודה זרה וואס מ'קען נישט פארשטיין, מ'נעמט א האלץ און מ'זאגט אים ביסט מיין גאט, האסט מיר געהאט, דער יצר הרע קען פארדרייען האנט אין די קאפ. איז כ'האב גערעדט מיט אים אמאל, ברוך השם האט מכניע געווען, עס ארויסגעווארפן, געטון וואס מען דארף, אבער איך האב אים געזאגט איך דארף עס, גיב עס מיר, איך נוץ עס אויף א קמיע, איך גיי מיט דעם, איך האב קוויטלעך וואס איך גיי מקומות הקדושים, איך גיי מיט דיין צובראכענע כלי ווייזן וואס א מסירות נפש האט געטון פאר אייבערשטן, דאס איז א מסירות נפש. אבער די פרשה איז מסוגל אז דאס שטייט אז מען זאל צוברעכן, אז נישט לערנט מען סתם תורה, מען לערנט היסטאריע, די תורה איז דאך נצחיות, עס זענען דאס די עבודה זרה פון דעם מיינט די אייפאנים.